Deithor Social Welfare Development Committee ahin pen chepatirpi ponsi, pini Deithor Forest IB along Deithor pen Rongbonghat atovar keheno kilit parpik aputhak chingki chethan padopon. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor Forest IB along Deithor Social Welfare Development Committee ahin pen chepatirpi ponsi, Deithor pen Rongbonghat atovar aputhak chingki chethan padopon. Deithor Social Welfare Development Committee amaiphu Longki Bey, chunbang Amoron Terang, Deithor Rangsali Development Committee amaiphu pen chunbang pen kedanglok Duarbagori Rong Asar Havar Amei members Jiten Hanse lapen Deithor to Rongbonghat arat atum penang an chetongdun. Bangso kachingvai along jasemet Deithor Social Welfare Development Committee ahin pen ke Deithor to Rongbonghat atovar aputhak chingki chethan nangkok alamthe abangke tovar akili keheno parpik ajoksi rat atum pen chingki chethan ponlo. Bangso kachingvai ahut sangti amoholdar atum aphan isi kepachini mate kachiningri alamthe non amat prapjin pen labangso atovar sangti nangthok prui asonte mesenji. Athema school, college students pen kechenglo keso ke-un-e anta labangso atovar pensi kedam kevang nang matha damlote Karbi Anglong ke National Highway lo. Lasi bangso atovar kepamesenji aphan saideng ponnangji pusi chingvai pon. Kechengsi abangke neli chiningri pen pachini ingtung lalo prapjin pen la Deithor pen Rongbonghat adak PWD along achokomar atum aphansi pachini ingtung, alanglitum prapjin pen la langbung langplek kepleng dung do, labangso abang langthu pen kepakreng klongji aphansi chiningrilo, lapen labangso along PWD authority lapen labangso in charge atum do, alanglitum ardi an pen kevang ilang arui pen abangke langbung langplek alang kethui aphansi chiningri pen pachini ponlo, lapen first time chiningri ingtung ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame chiningri kangtung, athe labangso atovar along kedamtang apor sitame long-e som ponlo apor sitame lapuson kopine kesung dokok thai pu mene tangponpedet nangnak dokoklo, lasi rat akar-i abang alangli sitame Duarbagori arat aphan matha pen apar sitame Karbi Anglong apharman alangli ning kethe mate alangli jinso matha pen labangso Duarbagori Krongplut National Highway lo, Karbi Anglong National Highway lo, PWD road abang prapjin pen nangselam pi asonte mesenji pusi nelitum arat pen chiningrilo. Bangso kachingvai along rat chari alam abangke vanve. Lasi nelitum akemang abangke rat kacheleng atovar abangke nangsemar pipon nangpo, lahenlo puta ningje ponthu. Donthu thede lipung te rat si kaningje, neli le kaningje pu alam kali, rat si kaningje, tovar abangke rangkha nangkok pusi pu, la ardi kre deklur, sangti arlong kepon atrak hui abangke rangkha nangkok pusi pu, lasi halaso angdeng lo lipu te mo hin hin ning che-oi dokok-i, lasi nana sitame kachinghon kajijinso chematha seroi pu matha ra nanglitum prapjin pen la nelitum rat kachiningri ateng pen moholdar atum sitame nangselam pi asonte mesenji pusi chiningri pen pachini ponlo. Lapen first tame kisi abang lalo nelitum laphan laphan pu jongponpe, abangphutin sitame nelitum mena kacheleng atovar lo. Moholdar sitame alanglitum sitame laso atovar si dambomlo. Lapen alanglitum kecho-i avan atum apharman kacheselam sitame laso atovar pensi cheleng-ik boplo. Lasi ilitum nana lam chidinde pin pen kadokave ilitum chesong rapet pen labangso atovar pamesenji aphan dangle bor-i rapet nang. Atovar le mesenlo lipute ilitum kadokave sitame nongme ta mesenpo lapen kadokave sitame ilitum joike joi van pusi ili ningthe lapen chiningri pen pachini pon-iklo. News report, Karbi Anglong Live.